Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai, hebaikeu zi 21 tingkum 2024, hemamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Uttar Pradesh, Varanasi ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nzenai hebaikeu zi 20 ntak mai ge mata kedi kedi kecham chambe tewwang rabe project crore 6100 mi riabe tewchu ra hangge letpatbe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Indonesian kedei gu badesetbe President hangge Prabowo Subianto je kelang gai de lei ze kacheu de lei. Prabowo Subianto ze petingkum 73 zai pa ze former Special Forces gu commander kau lei. Tettibe henai kum tingkum 2024, kena keu hezie 14 mai ge, aipau tabam hangge kahelitbe ge pa ne 60% riagumbe vote gene duipat de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne pechu badesetbe Indonesian kedei gu President tabam ge ling gai pei na Indonesian kedei hangge tâ yibe zai kedibe misongga ze tewwang ra hangge kamkeu gai de lei. Tâ yibe zene kedibe tewwang ra hang misongga ze kamkeu gaibe ruage, ziemmename ram ne nsalangbe za, leisiki ge leisiname ram ze deseu kei rabe lei ze kacheu de lei. Pa ne pechu Indonesian kedei gu President tabam ge teichu gai bei na, leisiki ge leisiname ram ze deseu ntane kei ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pe gu Parliamentary Constituency Uttar Pradesh Varanasi ge RJ Sankara Eyes Hospital reheuki letpatbe tâtewbe luage sa ze, Indiaram ge tingkum mengeu lungge medical seat kanrobe 75,000 riâ kaisi dai gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge wang rabe upcoming assembly bypoll election ge BJPme ne BJP gene nta ramme candidatesme je tettibe kam mai ge rangba gai de lei. BJPme ne nominate tew gaime Diplu Ranjan Sharma je Samaguri constituency gene nta ra hang nominate tew gai de lei. Diganta Ghatowar je Bihali ge zaine Nihar Ranjan Das je Dhalai constituency gene nta ra hangge nominate tew gai lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge seat mengeu gu assembly bypoll election bam rabe za MLAsme je tettibe Lok Sabha election ge MPs ge teichu gai ndibe ziegene lei. Zai BJPme ne candidates kena je kaipui gaibe za constituency kena Bongaigaon benai Sidli ST hangge penui je kaherome Assam Gana Parishad, AGP menai United People's Party Liberal, UPPLme ne nta gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge seat mengeu hangge assembly bypoll election bam ge vote kai ramme votersme lak 9 peirei la lei ze kacheu de lei. Assembly constituency mengeu hangge vote kai rabe mai ze herukeu zie 13 mai ge bam gu lei. Zai vote kai ramme ruge votersme 9,10,665 lamui lei. Chipau ruge mpuimi ne 455,924, zai mpeumi ne 454,722 lei ze kacheu de lei. Zai officialsme ne sa ze polling station 178 ge bam gu, chipau ruge Sidli ST gene kilang lei. Sidli ST ge 273, zai chamlangbe ze Bihali gene lei ze kacheu de lei. Bihali ge 154, zai penui bi ba chu nime votersme bamme 4,389, zai kechîngme penui tingkum 85 gene panrei kau 3,788 la lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Golaghat District ge memorial ceremony kahengibe bam ge mâ tew ze sakbe ge ziemmename tew gai ze chaibe reheu poison kai beibe ziemmename ramme tew gai lu ze haina peireime penui hangge sia di de lei ze kacheu de lei. Aipau memorial ceremony bam ze Pradip Gogoi pui gu Pasgoria Klo Oriamghat Sarupathar area ge lei ze kacheu de lei. Zai ziemmename tew gai ze chaibe reheu poison kai beibe tew gai lu ze penui hangge sia bi ra gum bei dege hang 53 medua kelo ze Community Health Centre Sarupathar Town ge zaine Public Health Centre Oriamghat ge admit tew gai de lei ze kacheu de lei. Pansak 150 mâ mâ gum du mak bei dege penui kime tat ti de lei. Zai neka reheuki ge admit tew gaime hang 53me du penui gu condition na ibi de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui haimena du aigum lam ge mâ nting ra de lei. Ngki heram gu mâ kahengibe kahelube bam ge tatbe ge mâ kedadau tew mak ra lei. Zaine Maharashtra ge henai kum State Assembly election bam ge Bharatiya Janata Party, BJPme ne ’nzenai ’ntak mai ge ’nta ramme candidatesme je railangbe list lia de lei. Maharashtra ge henai kum Assembly election bam ge BJPme ne ’nzenai ’ntak mai ge ’nta ramme candidates railangbe list liabe ge 99 candidatesme je lia de lei. Zai chipau ruge Maharashtra State gu Deputy Chief Minister Devendra Fadnavis ne Nagpur South West ge ’nta gu lei ze acheu. Zaine State Maharashtra gu BJP President Chandrasekhar Bawankule ne Kamthi constituency gene ’nta gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Uttar Pradesh ge mina hangkat ’mpeumi BJP leader benai Pakistan kedei ’mpui kakge online gene kat kat ze ngau hedau ze nguampau hang ze kat kat ze hung kesang di de lei ze kacheu de lei. Zai anui haimena ne du chi lei, India menai Pakistan kedeime kakge kat kat kedei tebeitew ’nrui ra hangge visa ze ngau lak de lei. Chipau ziegene ai Uttar Pradesh ge ’mpeumi BJP leader benai Pakistan kedei ’mpui kakge penai kibaume ne hezuâ bei ze online gene video call gene kahegia lei ze kacheu de lei. Aize du India menai Pakistan kedeime kakge desi yibe tew ra hangge luneibe teiliabe kat lei. Zai Sikkim ge ’mpuimi ze peting ketieme ne operation tewbe gene, operation tewbe ge teitatew ze chiapbe surgical scissor sau dia kai ’ndi ze tingkum 12 changge STNM Hospital reheuki ge kanggume doctorme ne lupat de lei ze officialme ne tettibe kam mai ge sa lei. Zai tettibe tingkum 12 ge ’mpuimi bungpui ge operation tewbe ge chiapbe peichiap surgical scissor sau dia kaibe ze STNM Hospital reheuki ge ne lei ze kacheu de lei. Zai Rajasthan Dholpur ge ’nzenai ’ntak mai ge gari kedibe passenger ziemmenam ze pungbe bus benai tempo gari gi hedau ze accident tewbe gene mina hang 12me chai di de lei ze kacheu lei. Mina hang 12me chai dibe ruage henapoine ne mina hang deset lei ze sa lei. Zai Lawrence Bishnoi gangme bau ne Salman Khan je kakedungbe ziegene Salman Khan ne gimi chî kapgut lak rabe bulletproof Nissan SUV gari ze Dubai gene teiwang de lei ze kacheu de lei, crore 2 mi. Zai Lebanon kedei ge Hezbollah sipaime ne Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu je deichen ra hangge penui gu limrobe drone ne bomb pung lu ze Israel kedei gu Prime Minister ki nggi lube changge Israel sipaime ne Northern Gaza town of Beit Lahia kacheube bam ge tettibe kam mai ge Hamas sipaime je nchat ze kanggibe gene mina hang 87me chai di lei ze acheu, zai hang 40 peireime kazam lei ze Health Ministry ne sa lei. Zai Gaza gene Hamas sipaime ne Israel kedei ge nzikum tingkum 2023 hebaikeu hezie 7 mai ge nggi gut de lei, zai chipau mai ge Israelme civiliansme du zai sipaime ramme du mina 1200 peireime chai de lei, zai 251me je Gaza kedei Hamas sipaime ne nîm tat ti de lei, zai Gaza kedei ge Israelme ne Palestinian Hamas sipaime je nchat ze nggi chu kakdaibe gene naka Palestinian kedei ge ziemmena chai chang dibe 42,600 peirei chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Gaza kedei ge Palestinianme leine penui ki naka ngga dibe riâ de lei ze kacheu de lei. Israelme ne Hamas sipaime je kak ze kanggibe gene naka Gaza ge Palestinianme 2.3 millionme penui ki ngga lei ze kacheu de lei. Israelme ne strike tewbe gene tew nsia kam di ze. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je ta de lei, haimena je kelum.